Tere, tulge edasi. Minu nimi on Liis ja lähme vaatama minu kodu. Ma kasvasin üles Raplas ja pärast gümnaasiumi ma tulin Tallinnasse, et õppida kunstiõpetajaks ja pärast seda ma kohtusin oma tulevase abikaasaga. Ja tänasel päeval meil on kaks väga vahvat last ja ma töötan kunstiõpetajana ja teen ka sisuloomet ja olen vabakutseline sisustusstilist. Väga raske on ühte asja välja tuua, aga võib-olla kõige põhilisem, mida üldse on öelda kunsti õppimine ja kunsti õpetamine on minu jaoks kaasa toonud, on see, et esiteks ma mõistan arvamuste paljusust, teiseks alati on peiduspinnal rohkemad, kui me arvame. Ehk siis selle nii-öelda varjatud agenda otsimine. Ja kolmandaks kriitilise mõtlemise arendamine. Ehk siis meil on nii palju olemas vastuseid tegelikult inimkonna poolt läbi kunsti ajaloo. Ja kui me teame seda tausta, siis me suudame nii palju paremini panna kokku seda kogu maailma pilt enda jaoks. Esiteks kunst, kunsti tegemine, kunstist arusaamine ja ka kunsti nii-öelda vaatlemine õpetab meile kriitilist mõtlemist, sest et selleks, et me saaks aru, mida meile serveeritakse, peame me olema kursis nii paljude erinevate eluvaldkondadega, alates poliitikast, majandusest, matemaatikast, anatoomiast, lõpetades ajalooga. Et tegelikult mulle meeldib see mõte, et kunst on nagu selline püramiidi tipp. Ehk siis ta on väga nõudlik vaatajaks ja tegejaks. Ehk siis lõpuks see on selline kriitilise ja kõrgema mõtlemise nii-öelda teadus. No, minu esimene inspiratsioon on luua oma perele lihtsalt maailma kõige mõnusamad kodud. Ja no, kui inspiratsiooni otsimisest rääkida, siis tegelikult ma tunnen, et inspiratsiooni on kõikel meie ümber, nii et väga raske on tuua välja ühte kohta. Ehk siis tegelikult inspiratsioon tuleb nii loodusest, inimestest, sotsiaalmeediast, kust iganes näitustelt. Aga kõige suurem nii-öelda selline drive on minu jaoks see, et ma tõesti saan meie perele luua sellise kõige mõnusama koha maailma peal, kus olla. See on hobi ja et sisekujundust ma ei tee nii-öelda sellise tööna või ametina, et see piirdubki tõesti sellega, et ma loon kodusid meie enda perele. Kindlasti on kunsti õpetajaks õppimine või kunsti õppimine mulle annud üldise kompositsiooni taju ja ma arvestan
teatud reeglitega, mis võib-olla kehtivad ka kunstis. Ja noh, aastate jooksul on mu stiil kindlasti muutunud sellisest külluslikust, boheemlaslikust stiilist hästi võib-olla sellise lihtsa, mugava ja võib-olla isegi nagu minimalistliku stiili poole. Ma pean ennast tundma neis iseendana, ehk siis tegelikult esimene ja võib-olla ainukene kõige tähtsam kriteerium ongi siis see tunne. Kõige fundamentaalsemad asjad, ehk siis perekond, tervis ja vabadus. Lõpeta täiuslikkuse otsimine, sellepärast, et sa ei leia seda kunagi. Ehk siis see on Salvador Dalí väga kuulus ütlus, mis tegelikult, kui selle peale järgi mõelda, siis see vabastab meid sellisest kaasa ja pingest või painest olla perfektne tööelus, pereelus, teha sporti, olla rikas, näha super hea välja. Ehk siis tegelikult me ei saa kõike kunagi korraga ja kui me seda endale tunnistame, siis meil on palju mõnusam ja lõbusam elu.